14 Bible rel ding kan nei. Ke na ji cheu kan kal cang. Wow. Solo in thu a pei na ji cheu kan ro hi te ma kha kha a men pi tuni kan zoh dingmi cu a si ko. Takhan a donghnak zong ka rak dan te la karlak he Bible relnak le tlawmpal tete kan Hebrew ngan hlei khat paruk zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Without faith, it is impossible to please God. If you don't have money, you cannot buy it. If you don't walk with love, those are your enemies, a lot of there. So you have to walk with love. This means you have to walk by faith, by love. Okay, zumnak lo Pathian lungton khawh a si lo, lunglawmhter khawh a si lo. Kan Lai nih lungton khawh a si lo, lunglawmhter khawh a si lo. Pathian lunglawmhter zong um, lunglawmh lungton zong kha um, lunglawmh zong kha um te kan Lai wat hi a kan tuah piak. Tangka loin thil cawk khawh si lo. Mah nu le va si loin fa neih khawh si lo hei ti pawl kha. Okay, mah kha te ka pakhat te hu mua ka ṭha ngai. Nu le va si loin fa neih khawh si lo. Put one more homework. I love homework. I have to finish homework. We have to finish assignment. Okay, ka rak lan lai. Pahnihnak. Hlanlio mi hna nih khan zumhnak an rak ngeih caah Pathian cu a lung an rak ton. Pathian a lung kan ton khawhnak dingah we have to have something in my hand, we have to have something in our heart, we have to have something in our idea. Ti Pathian kan lung a tung kan ton khawhnak dingah Pathian nih zumhnak a kan pek. Cu zumhnak cu na neih ka neih ve. Hlanlio mi hna nih zong an rak neih ve. Cu an zumhnak cun hman i Pathian kha a lung an rak ton. Pathian kha an rak lawmhter cu an zumhnak cun. Cu an zumhnak cu an neih sawsawh lo. An tuah tikah, an kal tikah, an chim tikah, an ruah tikah, idea an neih tikah Pathian nih a lung ai lawm i a ṭuanpi hna, a zohkhenh hna, a bawmh hna ti he dang kan rak kal rih lai. Genesis aw tunai kha Bible caang ka van rel Hebrew ngan 11 a hme pahnih. Hlanlio mi hna nih khan zumhnak an rak ngeih caah Pathian cu a lung an rak ton. Hlanlio mi hna nih khan an rak rum caah Pathian a lung an rak ton ti a si lo. Zumhnak an rak ngeih caah a lung an rak ton. Hlanlio mi hna kha an rak fim tuk caah Pathian a lung an rak tong lo. Zumhnak an rak neih caah a lung an rak ton. Oh, thank you, Lord. Help me more. Okay, Genesis ngan pali a hme pariat Noah kong. Asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton, a lung a lawmhter. Ka zawn te hin lai nih an van kan chiahpiakmi asinain ti a hmai te asinain tein van tuah. Sa Ṭuan Peng Thang nih khan hi pawl bia pehnak tete tampi a rak chim. Kan aw rak rak lio zongah kha lak awk ruah awk tete an um ngai ma kha ṭha tuk sia peng thank you. Asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton a ti caah asinain a hmanmi nih hin kha hlan kha a lung a tong lomi minung an um khana pawl kha zumhnak a nei ko i zu a hmangmi hna pawl, zumhnak a nei ko i duh paoh a tuahmi hna, zumhnak a nei ko i rawl a pe bal lomi hna, zumhnak a nei ko i nuamhnak a duh tukmi, zumhnak a nei ko i taksa duhnak a nei mi pawl nih khan Bawipa a lung an rak tong lo. Asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton ti. Kha lio Bawipa lung a tonmi ter a lung a tong tu cu Noah lawng rak um. Zumhnak an nei maw? An nei cio ko. An zumhnak nih theihmi an nei maw? An nei. Hi vawlei hi ka hrawh la ti. Noah nih khan lawng a sak lio khan a chimh hna lo awk ṭhalo. Ziah lawng na sak ti pawl an ti khan te Pathian nih hi vawlei ti in ka ṭawl la ti ca lawng sak ti tiah chimh hna kha fiang. Zeicatiah minung pawl an chawnhnak khan Noah ma hrut pa an ti la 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 zeitik hmanh ah hihi ti nih khuh dih la lo kan thei bal lo ti hna nih chimhnak pawl um len kha ti an record thlu lo. Bible he record thlu lo. Cucaah an thei ma thei an zum lo. Zumhnak an nei ma nei an theihmi Noah bia kha an zum lo i an duh pawl zu an ding an sual. Te vawlei nomnak ah taksa duhnak an kal. Kha caah Pathian lung an tonter lo i a lung a tong lomi hna cu ti in nan thi dih. A lung a tongmi pa Noah le family lawng an luat. Noah a luattertu hi a zumhnak a si. Cu a zumhnak zeidah hman Pathian bia theihmi kha a ngaih i obey, love, discipline, humble khan a zul dih. Cu tikah himbawm tein an luat. A zumhnak a neimi kha a ihpi sawh lo, a ṭhutpi sawh lo. Heh, a tho i thlan hripawt in tilawng a sa, thingkung ai hau, ai remh, ai tuah. Harnak tampi a tong. A lawng cung hna i ek an ek ti kho maw? Ai ting um rua ka ti e. Hla um rua ka ti tu kha kan English pawl nih an rak kan chim bal in ka thei. Ek hna nan che hei ti bantuk ti um rua ka ti an rak kan chim bal ka thei. Sorry kan evangelist pawl. Le cucaah Noah sinah hin Genesis ngan pali kan cawn duhmi zumhnak kong ahcun Noah nih a neihmi zumhnak hi harsatnak tampi a tong. Tinbaw saknak dingah he tlang cung bo a dawt tinbaw kha va sak cu. Kum 40 sorry kai palh sual cu kum 40 a san ka thei. 40 or 45 year. Cucu tam tuk cu. Kha chung vialte kha tlang ah va kal, va ṭum, kha tlang kha zei can dak va hlat te, tlang bo ah dawh mipi hna nih a cheu cu midang ah cu tiva kam ah timbaw an sa le Noah cu tlang cungah sa mihrut pa ti an ti cu. La zumhnak i kal hi mihrut ti fawi te zeicah tiah Pathian chimh ning minung nih a si kho lo mi kha kan chim i kan tuah tawn. Kei zong tette kha ning tampi ka nei ka rak chim te la. A si kho lo mi bak kan tuahter le cucu an si kho. Zeicah amah he cun zumhnak kan pekmi le kan theihmi kan kalpi tikah takhan rian an ṭuanṭi. Cucu cu zumhnak a rian ṭuan ning cu si te ka experience nak ah. Okay, a dang ka rak kal lai. Hebrew ngan 11 33 by faith kiti. Okay, lai in rel hna si tim. Zumhnak in ram nganpipi kha an tuk hna i an tei hna ti. Ram nganpipi kha zeitindah an tei hna? An zumhnak in an tuk hna, an tei hna. Meithal nganpipi an nei, ralkap tampi an nei. Kha an neihmi bak kha zumhnak in an theihmi Pathian bia bak in an kal i ram khan tuk hna i an tei hna. A hram ai otnak cu an zumhnak si ko. Pathian a pekmi hna zumhnak bak kha an cawm, an ngeih, an action, humble, toidornak, felfai tein, faithful tein, zumh awk tlak tein Pathian chimhmi a bia khan theihmi khan kalpi le cun ram nganpi khan tuk le an tei. Cutikah kan ral kan ralkap hna te Laitlang kan neih hna ralkap pawl don't forget love, discipline, humble, obey. Nan bu hnu pawl bia kha ngai u, nan cung an hruaitu hna pawl bia kha ngai u. Mipi a zaimi pawl, Moses a domi hna pawl, a zai zai lengmangmi hna pawl bia kha ngai hlah u. An uktu hna, nan ralbawi hna nih nan chimhmi kha ngai u. Nunnak pek in ram cai pemi nan si tikah nunnak pek lawng nga lo, sacrifice lawng nga lo, nawlngeihnak, dawtnak he khan nan kalpi bak hau kha. Cu tikah atu nan dohmi ral he an neih lomi nannih cu a neimi kan si. Pathian a biami kan si, ai bochanmi kan si, Khrihfa kan si te. An neih lomi Pathian kannih cu kan nei. Khi nih khin ol tein kan ral a kan teipiak khawh. Cucaah tu ka chimmi hna pawl kha nan zulh ve hna hau te ka rak lan lai. Genesis ngan pali a hme pali about Abel. And Abel also brought of the firstborn of his flocks and of their fat portion, and he the Lord had regard for Abel and his offering. Abel nih khan Abel zong nih khan a saṭil nih a hrin hmasa bikmi hna kha an rak put ve hna. A thah hna i a sa a ṭhatnak bik Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel laksawng cungah khan a lung a si. a lung ai lawm. Bawipa cu Abel cungah khan a lung a tling. Bawipa cu Abel cungah khan a lung aa lawm. Te Bawipa a lawmhtertu thil kawl hna seh, ruat hna seh, chim hna seh. Abel nih Pathian kha zeitik ah dah a lung a ton i a lung a lawmhter? Pathian lawmhtermi thil cu zeidah a si? Aa saṭil i a ṭhatnak bik kha, excuse me, a saṭil i a ṭhatnak bik a sa bak kha kan Pathian raithawinak ca pek. Zeidah kan Pathian a lung a lawmhtertu thil kawl ding cu, tuah ding cu, chimh ding cu, ruah ding cu an si. Oh, Lord help me. Pathian ka lungton na duh maw? A lunglawmhter na duh maw? Na zumhnak na neihmi bak kha na hman lai i Cathiang nih a chimmi hna pawl na ral va daw hna. Ni innpa kha nangmah nai dawt bantuk va daw hna. Jesuh nih a kan fialmi pawl hi kan tuah khawh lo dingmi a kan fial lo. An tuah khawh la ti a hmuh caah nawlbia kan pek ti a fiang. Okay. Abel nih kan Pathian zeitindah lungton? A neihmi thilri i a ṭha bik pek. Peknak lei ah tam deuh ka rak lut te la. Peknak lei sermon kai chiahmi today 30 minute 20 minute ma tu hi 30 minute 20 minute hrawng hrang sermon ṭha te hi bantuk te tam tuk ka nei. Sermon kha 110 leng ka nei ka ti kha. La tu hi ang ngan pipi te 12 hour hna chimmi pawl kha tling ten record ter ka ka duh cu ka record cu mai YouTube han ka chia cu mai ka van dih deng mai ka di ni pawl te tawi te tampi ka nei. Asa a ṭhatnak bik kha kan Pathian a pek i kan Pathian a lung aa lawm i kan Pathian nih a lung a ton. Pathian lungton na duh ve maw? Lunglawmhter na duh ve maw? Efesa 5:10 Pathian lunglawmhtertu thil kha kawl hna seh, tuah hna seh. Cucaah hi kan i fiang tuk nai fiang tuk ko hi rak tuah cang. Na neihmi a ṭha bik kha kan Pathian ca pe. Lo kan Pathian ca ai lawm lai i thluachuahnak an pek ko la. Khi ka rak lan rih lai. Hebrew ngan 11 a hme panga Enoch kong te. Enoch kha zeitin dah Pathian a lung rak ton kha. Enoch nih khan van i a kai hlan ah Pathian lung kha a ton. Pathian kha a lung a lawmhter. A phi kan pe hna lai lo. A dang a um. Enoch kha na van rel ahcun a tawite khi 2 minute hrawng te si cin si ngan 11 ah khan van rel law. Oh, no, Genesis ngan 4 le 5 hrawng ah khan 4 le 6 karlak ah khan chim. Enoch walk with God ti. Cucaah kan Pathian kha Enoch nih ziah lungton Pathian he an um kal ṭi, an lut chuak ṭi. Sport nazi panga hrawng ni tlak sport ah caan a pemi si lo. Nuamhnak kip i a kalmi si lo Enoch he. He walk with God ti is different. Atu hramthok ka chim cang kha. Pathian rian ka ṭuan a timi hna minung pawl sport ah puai ah 4 5 hour caan kan pe. Zeitindah Pathian biathli cu kan theih khawh lai? Zeitindah kan Pathian cu ai lawmh khawh lai? Zeitindah kan dam khawh lai? Zeitindah kan member cu thluachuah an hmuh khawh lai? A chimtu a reltu biaknak uktu pawl pei kan caan pekmi we don't walk with God, we walk with flesh. Kan taksa duhnak he kan lut kan chuak tawn. Kan Pathian a lung ai lawm ti lo, a lung kan lawmhter ti lo. Zeidah kan Pathian a lung a lawmhtertu? Zeidah kan tuah awk si? Walk with God. Amah he caan lak, amah sinah caan pek. Enoch walk with God. Te kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh, Lord help me. I see something homework. I just write it. Okay, dang rak kal rih lai. Genesis ngan 15 hme paruk God word ka ti Pathian bia te. And he believed the Lord and he counted into him at righteousness. A dinfelnak kha Abraham a dinfelnak kha kan Pathian na cohlan. Zeitin na cohlan? a zumh. Abraham mangṭam a um hi um rih ko, um kan ti na um ko a ti a um. The word, the word of God kan Pathian bia kha a zumhnak in a zum i a um. Trust his God, he believed his God. Who? Abraham. Abraham nih kan Pathian kha a zumh, a chimmi bia kha. Cu tikah a dinfelnak a cohlan. Cucaah kan Pathian kha a lung na ton khawhnak dingah, a lung na lawmhternak dingah zeidah na herh? Na zumhnak nih an chimhmi kha na zumh hau. Cu na zumh hnu ah na tuah la. Um an ti cu um ding, kal an ti cun kal ding ti kha pawl kha. Fiang tuk ah Abraham nih Bawipa bia cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak a co a cohlan piak te. Ka zawn ah hin Lai nih Abraham nih Bawipa cu a zumh i ti. Bawipa nih Abraham cu a zumh. Ap kan Lai na leh mi tling lo. Ka cu ruangah bia khi ka van chap. Abraham nih Pathian ka zeidah zumh a chimhmi a bia kha a zumh i a tuah. Nawl ngai tein a kalpi. Cu hnu ah cun cu a tuah hnu ah cun kan Pathian nih a dinfelnak kha a cohlan. Cu ruangah Abraham kha a lung a lawmhter kan Pathian. Zeitikah a bia a tuah tikah, Oh, Lord help me. Okay, dang kan kal la okay takhan a cung i te Bible pasarih kan van rel ka hau te Noah, Enoch, Abraham, Zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo. Hlan lio mi hna zumhnak an rak nei Pathian kha a lung an rak ton. Hlan lio mi hna cu ram ngan pipi kha zumhnak an tuk in tei hna. Abel nih a sa a sa ṭhatnak bik kha raithawinak ca pek kan Pathian ai lawm. A lung a lawm, a lung a ton. Abraham nih Pathian bia a theihmi kha a zum i a tuah i cu a tuahnak nih cun miding ah cohlan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha cucaah Bible pasarih ah khan zeitindah Pathian cu lung kan ton khawh la, zeitindah kan lawmhter khawh la? Te ṭha tein rak ngai ṭhan te. Na rian ṭuan lio hna na ngeih sual ahcun a paam tuk hi. Te zei rel hua lo na ngei sawn na ran ahcun a paam tuk karlak na sungmi tam tuk la ṭha tein caan rak pe law rak ngai te. Ke a dang pasarih kan kal lai. Amen, amen. Kan Pathian.